Awle, tuni Lai Siangtho Pasian kammal tawh tha lakhop nading mun ahih leh Mate lian 3 a neu 13 pan 17na ciang ding hi-in ah, Jesu a khituiphumna cih hi. Kipan suk pah ni. Tua laitakin Galilee gam panin Jesu hong pai a, Johan khut sungah a khituiphum ding ama omna Jordan gunah a hong tung hi. Ahi zongin Johan in, "Na tuiphum nuam lo a, nang in kei nong tuiphum ding hi, a kilawm zaw kim lai, kei phum dingin nang hong pai zawsop na hi hiam?" a na ci hi. Ahi zongin Jesu in, "Pasian in hih dingin kisam a sak khempeuh i hih ding a kilawm thu ahih manin tu-in hong phum hawh in," a cih ciangin Johan in zong a mang hi. Jesu a khituiphum khit phetin tui sung panin a paikhia pah hi. Tua laitakin vantung hong kihong a, vakhu bangin Pasian Kha Siangtho hong kumsukin ama tungah a khawl a mu hi. Tua sung mahin vantung panin aw khat hong ging a, "Hih pen ka it mahmah ka tapa hi a, ama tungah ka lungkim mahmah hi," a hong ci hi. Tuni a deih leh tua teng hi-in ah, zing cianga i maban i zop deih leh pen Mate lian 4na sung hi a, Jesu a kize-etna cih thulu hi-in ah, tua ciang hi phot ni leh, mai-ah video tawh kimu kik ni leh, lungdam mahmah ei.